O Roma historikane čhandeja, historikane metodeja, nivar na lele o parno flago, te phenen, te zupinen dajekh thane ki phuv, te phenen dži akate isi miri phuv. Šundesijam kaj po harpi ačhile. Posle kaj lelile zoruna, čhoruna, khudile po droma, khudile kate. Avrijal, amende na. Na. Amende odeja phara 47 angle. Hade čhavalen, šukar phengja o phuro Vehapi, hade čhavalen te nakhaven o Beligradi. Even when we had cases that are members of our families, like my family, I would say, were in concentration camps and forced to do labor in most of the camps, and no one was, when I was a child, no one was in a position to tell me why my uncle speaks German. Because no one wanted to, how to say, to tell the truth even within our communities. Roma were also victims of those war crimes, beaten by the both sides. There was conflict in Kosovo. We had victims of Roma, victims of crimes towards Roma in 1998, 1999, even before the NATO intervention in Kosovo, but no one dares to talk about it. So the history, as you can see, is being repeated. Dikhimde kotar historijako vaht. O Roma sa vaht sine ton viktime ano sa kova maripen, ano sa kova bibahtelipen, ano sa kova košipen. O Roma sine ton viktime. O Roma si kolateralna šteta svake maripaske. O maripa ano Kosovo sine, te phenav, maj phare, hem maj više pharilo upral amaro šero. Vaš bibaht, sa akaja viktima, sa akaja sakrifica načhi pal moro godinipe, načhi vakerel jekh manuš jekhe avereske, kada vaľala te doživil pes. Ušavde i ton. Ušavde i ton Roma. Ja. Ne aven, ne dikhen dokumenti. Khere holen i na holen i, hi daj kate, kaj ked na buništen da mara. Te sian Rom, ka džanes so si diskriminacija. Sebepi nane Roma ano akaja lumňa, savo na sine bar jekh drom ili više droma diskriminišime kotar avera. Palune maribastar dikhlem odova kaj amen simbolizisalem thaj etiketisalem kaj sime i anglo mareba pro Srbija, akana etiketingjola, ose ulavgjola jekh nevi grupa amendar kaj isi proalbanjuni. A jekh kaj amen popalem viktimizingjova, moro godinipe. Ma de Devla te avol jekh nevo vahti, palem o Roma ka sikavgjon jekh javer moa. Ose javer sfenkeja te phenava jekh. Amen popale viktimizingjovaha. Diskriminipe si, si garavdo diskriminipe, thaj pale ver-ver aspektenda amen sijam viktime, soske sakova hramipe kana šedingjola te hramingjol, vakergjola kaj Roma si ton jekh marginalizimi grupa. Nažalost, o holokausti dokažizas, em kadaja nekako kadaja razmišľaňes i dalje nastavizlo pes, hem akana da ko avdisne dive, em soske kerasa živizasa akana ano 21. vekos, romano životo si but jeftino. I, nažalost, kibor amen kerasa, ustvari, upral kada pitaňes, te iznesizas kada pitaňes kaj romano životo si isto vredno kibor savako aver životos. E Romengi phari situacija kergja odova. Ni jekh Rom, ni jekh Romni, ni jekh čhavoro, ni jekh čhaj Na mukle i Kosova hasandoj. I Kosova mukle rojiba. Now, even more, I'm getting even more worried with the fact that there is a right-wing political movement throughout Europe, which is predominantly against Roma. How does this affect in our realities? In 2003, we had around 36,000 of unapproved asylum seeking requests belonging to Roma, Ashkali, Egyptian communities. Since that time, there are more or less 11 years gone. Most of Roma managed to get citizenship in Germany. They are not treated equally, even if they got the German citizenship. But those who are denied refugee status in Germany are being brought in very quick manner. O Roma, sar o Roma ano momenti kana dikhena te nakhen angle, bistarena olen kaj ačhile pale. Odova anela pandar maj bari diskriminacija amende. Po šerdle pargjum, kana si tu zoralo dumo, konkretipe phengjum raštra, sian maj zoralo. O Roma sar Roma si len akava našukaripe kaj na si len zoralo dumo, e mangipea kaj te nakhen maj angle. Maj palem e doš, madam vakergjola vaš o Roma, moro godinipe phenava kaj ačhola hari andar o Roma. Soske desare viktimizacijako kaj si amen, amen mangla pe odova te vastina sar jekh šukar banduk, kaj te roda maj šukar than ano amalipe, na te bistera odova. Pustika, kana o Del than tharla hem phagla sa, mothavipea kaj ano pustika o Romano na sikavdilo sar bango, sar na čačutno sar o Roma si ton, hem ajka sa o bangipe frdla pe. O sebepi soske na potenciringjola odova, thaj ano le parne bara na vakergjola maj but vaš o Roma, si to vočhelalo interpretipe ko general pustika, so na interpretingjola šukar, o dujto, si to kaj sar le pargjum, kana si tu raštra.